Perpulungen si kelengi Tuhan, Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Meriah dingen malem ateta i bas paksa enda erkite-kiteken enggo ka kita banci jumpa mulihi i bas sermon perpulungen jabu-jabuta tanggal 16 seh ku bas tanggal 22 Juli tahun 2023. Mari sibuka Pustaka Si Badiata, Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda ibuat i bas Kitab Heber, bindu 6, menaken ayat 9 seh ku bas ayat 12, iogeken kami Kata Dibata man banta kerina bagenda katana. Tapi o senina-senina si kelengi kami, amin bage gia ikataken kami kerna kam, tek nge kami maka lit i bas kam si terulin si lit pertalinna ras keselamatenndu. Dibata bujur nge, labo pagi ilupakenNa dahin si enggo idahikenndu e. IingetNa nge keleng atendu nandangi Ia, si icidahkenndu arah nampati teman-temanndu kalak Kristen, subuk si enggo idalankenndu, bage pe si paksana idalankenndu. Ngarap kami gelah kerina kam tetap ergiah-giah ukurndu, gelah kai si iarap-arapkenndu e, ialokenndu pagi dungna. Ate kami ola min kam mekisat, tapi nggeluhlah kam ngusih kalak si enggo tek dingen saber, gelah ialokenndu kai si enggo ipadanken Dibata. Seh jenda pengogen Kata Dibata. Tema si seh man banta i bas perpulungen jabu-jabuta e me, Dibata nginget keleng atendu. Dibata nginget keleng atendu. Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, surat ntah pe Kitab Heber enda itujuken man perpulungen kalak Jahudi si enggo Kristen, si enggo tek man Yesus ras njadiken Jesus Kristus jadi Juru Selamatna. Jadi perpulungen enda tading i kota Roma, si paksana ngenanami kiniseran si mesangat kal. Penjelasen enda idatken kami arah buku tafsiran Alkitab kontekstual Oikumenis, Surat Ibrani, H. Pidiarto Gunawan. Kai nge kira-kira kiniseran si inanami perpulungen i bas pada masa si e? Kiniseran si inanami perpulungen i bas pada masa si e, e me, si pemena igombang-gombangi dingen isakiti kalak i lebe-lebe jelma si nterem. Si peduaken, erceda ate ras kalak si penjaraken. Si peteluken, keri erta-ertana irampas kalak. Si peempatken, perpulungen pe ihalang-halangi guna ersembah man Dibata. Jadi, arah kiniseran si inanami perpulungen i bas pada masa si e, isimpulken kami maka kiniseran enda reh arah dua hal nari. Si pemena, reh arah pemimpin agama kalak Jahudi ntah pe kalak Parisi, si peduaken, rehna i bas pemerintahan Romawi nari. Perpulungen si kelengi Tuhan, turah penungkunenta i bas paksa enda uga nge respon perpulungen i bas ngenanami kiniseran i bas pada masa si e. I jenda ioge kami ndai buku tafsiren maka perpulungen i bas pada masa si e ersura-sura mulihken ku kinitekenna si ndekah. Kai nge kira-kira kinitekenna si ndekah? E me menjadi penganut paham pengajaren agama Jahudi. Me bage, erkiteken i bas pada masa si e tuhu-tuhu latih iakap perpulungen. Sehingga erbanding-banding perpulungen, ntah kami mulihken ku agama si ndekah, ntah la bage kiniseran si ialoken kami. Enda me si teridah ras terjadi kerna situasi perpulungen i bas pada masa si e. Selanjutna, perpulungen si kelengi Tuhan, situasi perpulungen si ngenanami kiniseran i bas pada masa si e, tentu enggo pernah si inanami kiniseran e. Ntah pe bahkan genduari kita paksana ngenanami kiniseran. Erbage-bage kiniseran si reh, erbage-bage ka responta di dalam menghadapi kiniseran enda me bage. Contohna iban kami, enggo kita tutus ersembah man Tuhan Dibata, reh ka pinakit. Me bage, la ka madan pinakit enda aminna gia enggo itambari, subuk tambar medis ntah pe tambar tradisional. Me bage, ncege sinuan-sinuanta pe la kena ergana tupung idayaken ku tiga. Jadi perlu ipebetehken kami man banta, penyebab salah satu la kena erga sinuanta enda e me erkiteken kita sendiri. Me bage, tek ras la kam tek, penyebabna salah sada erkiteken kita sendiri. Contohna ibahan kami, misalna i bas sada ingan ntah pe i bas sada paksa meherga wortel, tentuna kita pe pasti nuan wortel kerinana. Me bage. Sebab kita bayangkan adi isuanken wortel enda pasti kita ndatken sen nari. Me bage, pada akhirnya sudah menumpuk wortel ndai. Si baba pe ku tiga enggo wortel kerina. Pada akhirnya ku ja narilah pengalokasianna selanjutna ibahan senina turangta si erdahin i bas tiga, me bage kiranken. Cobaken min adi kita nuan-nuan variasi si ban sinuanta. Contohna, aku nuan wortel, me bage, kam Moria kami nuan tomat, Mamre nuan lacina, me bage, Saitun kami nuan terung, anak-anak kami nuan sayur putih. Tentu erga sinuanta pe pasti stabil. Adi la kam tek, mari sicubaken, me bage kiranken. Kai nari kira-kira kiniseran si terjadi kenca kita enggo tutus muat bagin i bas dahin Tuhan, me bage. Banci saja dahinta lanai bo banci terdahiken kita alu optimal. Optimal, me bage, sebab kita harus berbagi. Nandangi waktu dahinta, nandangi waktu gereja. Bahkan lit pernah si ngatakenca bahwa ketika aktif, dahin e tambah guna idahiken, tapi kurang pemasuken e, bage kiranken. Lit ka si ngatakenca bage, payung e tah lang kita lah si ngejapkenca, me bage. Lit ka deba, reh ka bencana, ntah pe situasi si la bagi ukurta, ntah kebenen kita, me bage. Ntah pe kam sebagai si erdahin pegawai negeri sipil, naik pangkatndu, tapi e ka nge la banci erbahan, e ka nge si erbahanca kam la banci nyaman, me bage kiranken. Jadi kukira situasi kiniseran si inanami kita enda, responta pe berbage-bage. I bas menghadapisa lit deba kita bagi putri malu, ketika disentuh, mis redup, me bage kiranken. Lanai bo idah, me bage kiranken. Cege, sikataken me, adi bagenda nge serana ngikutken Tuhan enda, aku mundur. Rembang ka ia salah sada pengurus kategorial, me bage kiranken. Lit ka deba kita jadi bagi batang kayu si turah, si enggo rurat akarna ku bas taneh, gedang batangna ku datas. Uga pe reh angin e nderpa batang kayu e, tetap ia stabil bage kiranken. La ia mudah melus aminna gia reh perlego bage kiranken. La ia terganggu, la ia mudah mbulak jadi batang kayu enda, tetap ia megegeh. Sebab pengajaren Kata Dibata selalu ijadikenna sebagai pergegeh, sebagai ciken. Jadi arah dua hal enda, siapai nge kita sedekah enda? I bas kita menghadapi perbeben kiniseran, responta apakah seperti bagi putri malu ndai, ntah pe sebagai batang kayu si enggo turah rurat akarna, uga pe reh angin enda la mudah bulak? Mari sijawab i bas pusuhta sekalak-sekalak. Me bage kiranken. Enda me responta. Kekelengen Tuhan, erkite-kiteken situasi si nanami perpulungen i bas pada masa si e, ersura-sura penulis kitab Heber enda lako mereken pergegeh, lako mereken kekuaten, pengajaren, mereken motivasi, segelahna arah surat enda, perpulungen enda banci tetap bertahan, la nadingken Tuhan. Me bage, la ngadi nampati man kalak si deban, la ngadi erbahan si mehuli. Akap kami, agak mesera me, tupung kita mesera e, tupung kita lit i bas kiniseran e, nampati kalak si deban, erbahan si mehuli me bage. Bagaimana mungkin kita bisa membantu orang kalau situasita pe la mehuli me bage? Tapi sekalenda, mari sibukaken kerina perukuren pusuhta i bas paksa enda, segelahna sibegiken ras sialoken Kata Dibata, pada akhirna kita ngasup ndalanken si ngena ate Dibata, ndalanken perten Tuhan i bas kita mentasi wari-wari enda. Me bage? Jadi enda me latar belakang teks ikataken kami, janah penulis kitab Eber enda menjadi motivator, me bage, menjadi pelayan Tuhan si memang menggerakkan kiniteken perpulungen enda. Lanai ia pagi terganggu, lanai ia murtad, lanai ia pagi mulihken ku kinitekenna si ndekah. Perpulungen si kelengi Tuhan, Di samping situasi perpulungen i bas pada masa si e, penulis Kitab Eber enda mengapresiasi, memujikan perpulungen. Sebab, amin bage gia ikataken kami kerna kam, tek nge kami maka lit i bas kam si terulin si lit i bas pertalinna ras keselamatenndu. Tetap nge icidahkenna perbahanenna sebagai wujud kinitekenna. Jadi kiniteken enda icidahkenna arah kerina perbahanen sebagai wujud pengataken bujur erkiteken enggo ibereken Tuhan keterkelinen. Bage. Jadi enda sendalanen kiniteken ras perbahanen bagi nampati ndai me bage, bagi erbahan si mehuli. Jadi berhubungen ku bas perbahanen ras keselamaten, sebab perbahanen enda sebagai wujud kiniteken, tandana kita enggo ngaloken keterkelinen, me bage. Jenari pe ikataken penulis Kitab Eber enda man perpulungen maka Dibata bujur nge, adil, me bage kiranken, ietehna kai si terjadi, ingetna keleng ate perpulungen si enggo icidahkenna, subuk nandangi Tuhan sendiri, bage ka pe nandangi perpulungen-perpulungen si deban, tapi kalak si deban bage kiranken. E maka, adi inget Dibata nge kita erbahan si mehuli, me bage, engkai maka kita ngadi erbahan si mehuli, engkelengi kalak si deban, me bage? Tentuna adi Dibata ingetna kita lalap erbahan si mehuli, tetap ingetna kita erbahan kekelengen, tentu enda menjadi motivasi man banta, segelahna terus-menerus kita tetap erbahan kekelengen, erbahan si mehuli bage. Lanai kita mengharapken kalak si deban gelah ingetna kita. Me bage, kiranken banci saja nge kita menderita erbahan si mehuli enda, me bage kiranken. Engkai maka menderita ikataken kami, erkite-kiteken waktuta pe enggo keri si pake. Me bage, darat ka nge senta, darat ka kam pemetehta, me bage. Cege, maun-maun la inget kalak, me bage, lit ka deba, oratna kin nampati si anu ah, bage. Jadi kurang baik responna. E maka dahndu enda menjadi pendilo man banta perpulungen. Lanai perlu kita nari menaruh harapan kepada manusia, gelahna ingetna kita ras kedebanna. Banci saja lupa, e maka gelahna ula kita kecewa, tetap siendesken man Tuhan Dibata. Aminna gia kita kecewa, enggo isampati temanku enda la ingetna, jangan e erbahanca kita ngadi melangkah untuk erbahan si mehuli. Tetaplah kita erbahan si mehuli, ya, perpulungen si kelengi Tuhan. Jadi kukira Dibata ingetna kita, yang kecil dan yang besar dan yang sedang kita lakukan, Dia tahu dan Dia ingat apa yang kita lakukan di dalam kehidupan ini. Baik kita perlihatkan iman kita kepada Tuhan, bage ka pe iman kita kepada sesama melalui perbuatan sehari-hari si ngena ate Dibata. Me bage. Jadi, kukira enda menjadi pendilo ras perayaken man banta perpulungen. Jenari, kai ka tole pemindon penulis kitab Eber enda nandangi perpulungen? I bas ayat 11 ikatakenna, "Ngarap kami gelah kerina kam tetap ergiah-giah ukurndu." Ergiah-giah ukur enda maksudna ersembah man Tuhan. Tetap perpulungen bagi si kataken penulis kitab Eber enda, ula bagi kalak si deban si enggo nadingken perpulungen, me bage. Ula ka enda erbahanca kita la reh ku gereja, aminna gia lit kiniseran, tapi tetaplah ergiah-giah ukurta, me bage. Cege si peduaken ergiah-giah ukurta tetap nampati kalak si deban, nehken kekelengen, nehken perbahanen si mehuli, segelahna alu bage, tetap si icidahken arah kita enda maka Dibata pe erkuasa ras erdahin erkelangken kita man kalak si deban bage kiranken. Gelah kai si iarap-arapkenndu e ialokenndu pagi dungna jelas me bage kiranken. Rehna i bas Dibata nari bage. Dibata erkite-kiteken ingetna, iberekenna pagi si mulihna nandangi kita. E maka dahndu, ula kita sangsi, ula kita ngadi, ula kita erleja-leja, i bas nehken kekelengen nandangi kalak si deban. Selanjutna pemindon penulis kitab Eber enda, "Ate kami ola min kam mekisat." Memang adi enggo mekisat, mesera ka tambarna me bage kiranken. Tapi jenda idilo penulis enda gelahna kita kerina baik si tading i bas kuta, semi kota, ntah pe kota besar, gelahna ola mekisat, me bage. Ola kita mekisat ersembah man Tuhan Dibata, me bage. Ola kita mekisat erdahin, ola kita mekisat nehken kekelengen, me bage. Ola kita mekisat nampati kalak si deban, tapi kita selanjutna erlajar bagi kalak si enggo tek dingen saber. I jenda maksudna ibahan contoh i bas kitab Eber enda, e me Abraham, bage kiranken. Abraham adalah orang yang setia, yang menjalankan perintah Dibata, dan Dibata pe ncidahken kinibujurenna, janjina man Abraham, bage kiranken. Jadi, arah tokoh-tokoh Pustaka Si Badia enda, enda pe situhuna menjadi pergegeh man banta. Tokoh-tokoh Alkitabta pe ngenanami kiniseran, apai ka kita, me bage kiranken. Padahal tokoh-tokohta ndai seperti Abraham, orang-orang yang benar sangat dekat dengan Tuhan. Kita, ya, banci kataken enggo dekat, me bage, tapi lit denga si lang, me bage, lit denga si setengah-setengah. Kitalah jawabsa siapa kita, me bage. Tapi labo enda menjadi pebelin man banta, tapi enda menjadi pendilo man banta, segelahna kita tetap ngusih tokoh-tokoh si enggo teridah daya tahanna, daya ujina i bas mentasi wari-wari enda. Di samping tokoh-tokoh pe banci ka nge kita mencontoh seseorang yang menjadi idola kita, yang membangkitkan semangat kita, yang membangkitkan pengharapan kita man Tuhan Dibata, segelahna arah si enda kita tetap, oh, kepeken kita enda pe radu-radu ngenanami kiniseran, tapi la pernah Dibata mulahi kita, la pernah Dibata nadingken kita, sebab Dibata pe tetap engkelengi kita. Jadi i jenda ibahan kami kata pendungi. Si pertama, temata ngatakenca Dibata nginget keleng atendu. Jadi enda enggo pasti ya, engkelengi Tuhan Dibata, inget Dibata, ras idah Dibata, kita engkelengi Dibata, me bage. Uga kita nembah Ia, itehna kerina ras ingetna, me bage. Bage ka pe kita nehken kekelengen nandangi kalak si deban, e pe inget Dibata. Apai si enggo pernah, me bage, apai si terus-menerus erbahan si mehuli kekelengen, apai si ngadi erbahan kekelengen erkiteken kiniseran, tapi perbahanen kalak si la bagi ukurna, si reh nderpa ia, Tuhan tahu semua. Tuhan tahu semua. E maka, mari kita tetap berjalan seperti jam dinding, dilihat atau tidak dilihat, dihargai atau tidak dihargai, jam dinding itu tetap berjalan ke depan. Pasti ada orang yang melihat. Pasti ada orang yang bersukacita. Pasti ada orang yang merasakan kasih sayang kita yang sudah kita berikan kepada orang lain. Me bage, si peduaken, ndai si pemena ikataken kami enda si peduaken, i bas kita nehken kekelengen man kalak si deban, ula min si inget-inget. Me bage, iyo aku, adi la arah aku, la ia banci jore, ninta ka, me bage kiranken. Cege, engka enggo sombong ia genduari, la tehna aku si nehken bantuan man bana, adi la arah enda nina. La banci ah nggeluh nina ka, ise kin kam? Me rehna arah Dibata nari kerina, me bage. La lit erkiteken gegehta, erkiteken Dibata nge kerina maka banci sialoken, me bage pemere Dibata. Tapi man banta, si enggo ngaloken penampat nandangi kalak si deban, marilah si inget bage kiranken. Si totoken ia, me bage. Si hargai pemerena. Ula kari enggo pe si sampati, bage ngenca, bage ngenca nina. Iya, adi inen pendahinna kurang bue ka e pemerena e. Jadi tidak ada ucapan syukur. Pada akhirnya kita melupakan seseorang itu telah berbuat baik kepada kita. Lit kam bage, baik Moria, Mamre, kuakap-akap kami la lit bage me kin. Maka, adi lit kalak enggo nampati kita, mari si inget, si baba i bas toto ia mejuah-juah, tapi labo enda ka erbahanca kita patuh bage, lapang kita nimbak, me bage kiranken. Yang benar itu tetap katakan benar, yang salah itu katakan tetap salah, bage kiranken. Si peteluken, la lit si lasam i bas kita nehken kekelengen. La lit si lasam ya, ula kari lasam kerina, la lit. Diperhitungken Tuhan nge kerina. Tuhan tahu, Dan Tuhan akan memberikan, ya, tepat waktulah. Me bage ingat min bagi Abraham, me bage la lit si lasam i bas Tuhan, i bas ia ngalo-ngalo temu e si reh ku rumahna, me bage ialo-alona sikap kerinana, tapi kai si terjadi, nina Dibata man Abraham ras ndeharana, kam pagi bakal mupus, bage kiranken. Maka marilah kita melayani kalak si deban alu mehuli bagi si ibahan Abraham enda, gelahna kita tetap banci menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan. Adi nampati, ula pelawen-lawen, si peempatken ya. Ula kari si pelawen-lawen kita nampati kalak si deban. Buktina, lanai bo arusna, me bage kiranken tupung muas nge kalak si bere teh. Ula kari lanai ia muas si bere teh. Enda kita pelawen-lawen adi kita nampati. E maka ula kita pelawen-lawen i bas nampati kalak si deban. Me bage, i bas kita ndalanken kekelengen, ntah pe nampati kalak si deban, ola terjeng cakap saja. Me bage. Tapi icidahken min arah perbahanenta. E maka berintegritas, sue kata si ibelasken kita, ntah pe kintekenta si cidahken arah perbahanenta. Me bage. Jadi mari sidalanken kekelengen e, nampati kalak si deban e, segelahna kita banci tetap melakukan ntah pe ndalanken kata Dibata. Jadi enda me si banci sibereken kami, erlajar kita arah kisah perpulungen, aminna gia ersura-sura ia nadingken sirang ras Dibata mulihken ku kintekenna si ndekah, tapi erkite-kiteken pendilo penulis kitab Eber enda, perpulungen enda pe banci tetap megenggeng, banci tetap ndalanken si ngena ate Dibata nampati. Sebab penulis kitab Eber enda pe mengakui perpulungen enda pe enggo nampati. Nah, perpulungen si paksana i bas kiniseran bage ka pe hamba-hamba Tuhan enggo isampatina. Enda pe menjadi pendilo ras perayakenta kerina perpulungen, i ja pe kita tading kerina, marilah kita tetap nehken kekelengen, sebab la lit si lasam, la lit si sia-sia, iinget Dibata nge kekelengen, penampat si sehken kita nandangi kalak si deban. Tuhan yang berperkara, Tuhan yang memberikan. Kalau Tuhan sudah yang memberikan, kenapa kita mesti berhenti guna nampati kalak si deban? Mari siterusken, mari sicidahken kekelengenta, erbage-bage banci sicidahken, teklah kita palas i bas kita mereken keleng ate enda, erkite-kiteken leben nge Dibata enggo erkeleng ate man kita manusia arah kerehenNa ku doni enda menjadi manusia, e me Jesus Kristus. Bagenda me kata Dibata si banci isehken kami, Tuhan si masu-masu kita kerinana. Bujur.